ke lahai nangtum aphan arju neli nangchoningrilo. Choningri alamthe nelitum Inglongso ahavar aphan sangpi bupo pavang nang titi. Rat aphan apa chupai to dore lake aron chokche. Neli ahin pen mat choningri alamthe vang nang ne dia nangji pen pata petai ta keber nangji pulo berbomlo. Pai aprin ke seta itum aphan sang nangpipe. Kopi apa ta akhei ma, kopi aron pen ma. Aron chokli ma chokche ma la nangtum chinilo. Pini apor nangtum aphan kejunai athe, korme along junai athe abangke sang longle dai apot vang nang lapen therak amelo. Lapen de ining sodung niyang ye duke, keduk kelak arat, chumo ve atum saise, hala he kedo atum kedobomlo. Tame kave atum kave pin pensi sang nangke-en do. Anke poisa ta bang adet bang yakat ke nam nangne. Ako kopi apotsi ilitum nam nangkoklo. Anam ke ilin asa pisa photo sana endelo. Oh, lasi neli nangtum aphan kopisi nangtum klemji ma. Aphrang ta vang nang kedo. Te DP ajonglo, klangkledetlo, paklangkledetlo, lahai abangke. Rat atum along aphan ye pachu, rat aphan pachu bai tot lok ta patai do. Lahai pen apotsi ining oilak nang nanglo. Junai kangtung ke sang abangke nangpibom asonte pulo ke pinai an abangke. Kelong nai an apot ke korme along, nelitum nangchohang nangji abangke. La kelong nai apot ke longbom asonte pu jatlo. La neli pachini la ke lahelo. Dak Lohu Rongphar asor. Sarthe Rongphar asor. Oh, lapulo, don atum ahok alam lo, nelitum ke ansi ako ta alangli, ala neli sopo vanglo, mesenlo. Wapi ta laso asang ajoine pen alangtum pulo, ber nangji, nonke keber be pute sang longle, pusi pulo. Apotsi nelitum ke berdun-etlo, tangte pini arni ta chu kedamtang hopta ta, nelitum sang longpon pechu achiklo ta, ako non achiklo ta nelitum sang longle pini anta. Cheklo anilo. Ante laso asang kopusonsi alangtum keklemdet ma, labang ke nelitum ta alangtum aphan arju nangkokpo. Apotsi laso ateng lapu tangte, nangtum government ahin pen ta nelitum aphan keduk kelak do aphan, nangtum kamatha pen yok asang abang nangpadelo mesenlo. Wapi sitame nelitum aphan pini arni ta Tarapung ahavar aphan laso asang kepindeng kejor ne kopi la nelitum ke kamanghu asonsi do. Apotsi nanglitum mathatha. Tangte laso asang kopi aphansi nangtum ladak keduk kelak aphan laso asang keron ma. Kali ma kalang, laso apotsi nanglitum aphan isi abangke, akethe keding atum laso asang nangtum ne pale abangke. Nelitum pini chiklo jonni, chiklo jonthom, mane ke chiklo jonthom ta do tahai, ba nelitum ke chiklo jonni lo non kedamtang ta. Seta laso asang kopi josi, nelitum Tarapung ahavar aphan keduk kelak atum aphan laso asang kepi pule, josi nangleredet ma. Laso abangke nelitum ta ning dukduk. Tangte kali lapu te nangtum sorkar ahin pen nelitum aphan nangpipedet seta thang alam ave. Thok alam nelitum ke nangtum aphan situ akhalo, laso apotsi abatai batai sitame lasonsi klemlo, non keklem atum nang kechokche ne, nangtum nelitum aphan nangledun atum nang kechokche ne. Wapi ta nelitum laso dak nelitum ne kekedetlo. Wapi ta nelitum pini arni ta ako asang longponpi. Pini henlo keronji pu, ansi ako pen alangtum ningjelo. Seta pini anta nelitum aphan sang ni tangte. Lapu te nelitum anak helo Tarapung ahavar, anak tovar kechokche tame, nelitum nangsun pen laso asang nelitum longpon pen detlo. Ante kosonlo, ber-etlo. Ber-et ajoine si nelitum asang hang damlo, asang ave nangpukoklo. Tangte nelitum kopusonlo nelitum anak helo abangke vang, kopi aling dolo. Oh, Dalamara anlo. Ahok alamlo. Asang ronji ke Dalamara pulo, nelitum vanglo, non ako asang nelitum longponpi pute, nelitum ke ali avelo. Laso apotsi, nelitum ke kalanglo, nanglitum aphan isi, adai tu, pute adai tu ta nangli pu meve sitame hala keron atum, kevan atum si chinilo, sitame nelitum ke, nanglitum aphan ahok alamlo nangkethan dolo, karo. Adap adap pen kevang. Phodu nangji mo der aret pute, non ta apor lo, pipelo po. Asa apor te kan tumi ta nangdun-edetlo. Ma chili pu aja ma nangdun tong-edetlo, tumi si vang ni po. Tik sita. Oh, anke masi longle lang si lasi. Pini si vang rong si to gap pen si neli ke ri lo ki ri hala mo pa kong er so don si si van. Cho chiklo abang ke ron ri del. President sodet, sodet pulo. Sodet sita ta bang ta ko ulai ja Hemphu ne pini masi cho chiklo e padamdelo. Cho apharman ne pini. Ta non achiklo abang ke ke ako ronvek po. Vangvek hal pang upo ma. Neli ke phone le do ta kali. Aman ke rong aso chot phone ta on thek bang ta kali. Phone ta. Oh. Ningduk mane lason aja along ke nini chepamam arni bang kebok het ason arni sita hem kam cheklem longji longle pen. Hem si damji ta bang kam klem longji. Non neli kalidetlo. Ning si koma pini longledet, neli dam un-elo. Longle ta dam un-elo. Ite nonke. Nangli pen i pra pra. Sang nangchimo bi. Asang ong-e chetangte. Bang atum pen. Hukurbar ni akevang ati hukurbar mati. Atum akevang pen bang ko-an pi-etlo jak tum ha. Kedam ta bang ron jai jai lo bang pi-etlo. Aka netum non nangli dunthu Tokbi asor dei netum ke. Netum nangli thu ahut abang ke sang chetangte lo nangpi-etlo. Anke ko-ansi ning duk le. Phone dukre ni, ne phone duk ta bang, phone dukre ke. Chethan tha he. Dun nangne sang chetangte tang. Mo ati kaprek an cholo pura nangpu asonte. Netum vangvedet te pini ko-an ina hem akam keklem longji apot. Sita netum ke kam ta lo sale. Sang ta longledetlo. Tik lo adon vang ta netum ke ber ber va. Ha inglong si vang mati aphrang ke. Ke, batai tho ber hota ke longledet dolo. Lake ni, bang aphan ta chunek thekdet ni ko er ke bang lo. Bethak ta eri hong ve. Lahai kachobor-i, mek le kedo ta kali. Lapu lahai kachobor-i pen lo, seni ke. Chodun cholo. Lahai kerap te kerap lo.